your tempo too high. The soca speeding up, time passing by. How come we have to rush? No need to fly. This racing have to stop. I like to roll it slow. I like to wine it low. I like it, I like it. See how I wine it. I love it, I love it. So, the way to go. Take my advice. It must not hurry up, slow down the time. The music so much fun. I like to roll it slow. I like to wine it low. I like it, I like it. If I fight, just bring it on. Bring it on. Tuma. Yeah. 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 I like it, I like it. See how I wine it. I love it, I love it. So, the way to go, go, go. I like it, I like it. See how I wine it. I love it, I love it. Oh. Dushi swa. Yeah. One last time. Kind of jump. Yeah. Den Great un bia mas aki na Celares Casino, tur locual cu Celares Casino tin pa ofrece. Mañan ta fakel op toch, nos ta cuminsa ocho or, nos tin cuerpo policial tambe hunto cu nos awe nochi, ma wak Liliana, falta Lito ainda pa yega, nos tin coronacion di reina que men ta bira un programa, as permiti mi yama bo bonochi tambe. Unda ku bo por ta, nos ta riba live streaming Telearuba bai like, share, bisa nos di unda bo ta den sintonia. Zion, saluda tur nos hendenan paso bo ta ei awe na Burgundy. Bon nochi Paps, bon nochi televidente, manera ku Paps a kaba menshoná, awe. Shete ku 8000 hende ku lo ta jump mañan ke men e tin un espektativa hopi grandi pa mañan. No, sigur, mañan ora ku nos kuminsá nos transmishon nos lo ta na iso di otro. Tambe bo tin Last Lap, bo tin Youth Extreme ku nos lo bai transmití esaki tur ke men. Abo televidente, wak bo tin mañan tambe huntu ku nos. Bo bisa un kos masha importante ku Last Lap a wòrdu anunsiá awe durante di ke awor e anunsio bira ofisial ku nos ta bai tin un Last Lap i ta bon tòg pa nos hasi un petishon na tur hende ku ta bai Last Lap pa nan komportá nan mes. Korekto. Semper. E lei di lei seco t'ei. Anto nan a mustra na unda bo ta drumi, ta riba beton. Un style di djes beton banda e otro asina aki. Bon pone rek bo pia pasobra bo ta touch ke brother banda di bo ke men. Bo tin ku bai suave, bai rustig pa bo no bai na. Banda di otro. Banda di otro. Nan a siña den un forma pa atrae e atencion y el a logra tende. Tin. Hopi mas na caminda e no ta e no ta bale la pena, esaki ta e palabra, e no ta bale la pena pa bo haya bo mes den problema cu KPA. Sigur, manera KPA mes a bisa, faya bo haya tey ke men. Bai rustig, bai trankilo, manera bo mes a bisa Pops, no ta bale la pena, ta carnaval tin, mundo no ta caba, ke men pa tur hende bai trankilo, bai suave, pasobra di ke nos tin un tremendo parada di fakkel mañan. Bon, ban cuminsa mesora, mi tin Jazira hunto cu nos awe pa asina ki e saluda Aruba y tur hende cu ta cu nos. Jazira ta bin para net memey, awe dia di Tres Rey by the way, awe ta dia di Tres Rey, ke men pabien na tur esunnan cu ta celebra Tres Rey. Jazira, bo nochi, pa nos ta un placer pa ta akinan na Stellaris. Bon nochi Ivo, bon nochi Zion, bon bini un biaha mas. Manera bo sa nos ta sera magia di Pascua y awor akinan nos ta habri den dje aki den Stellaris Casino cu hopi informacion, un anochi basta largo yena cu ambiente. Con a bay cu e fin di aña cu e celebracion akinan, e basket, e palet di basket cu nos a promociona, con a bay cu tur eseinan? Wel, mi por bisa cu nos a sera e aña exitosamente cu e campaña di Deal the Cash y e campaña di e basket tabata, e palet basket tabata algo tremendo. Aki na un piramide, hopi exitoso, hopi hende a participa, nos ta gradici tur hende cu a participa den e campaña aki y p'esey awe nochi den dje ta aki na Stellaris Casino pa siña kico mas ta bay tin durante e Carnaval cu ta nos ta den dje caba. M'a ripara cu bosan ta basta activo den e carnaval pasobra cu Champagne. Mi ta ta conversa cu Linchi na radio e, anto el a bisa e ta yama bosnan bon bini cune, bosan ta cu Infusion tambe. Unda mas boso ta den carnaval? Nos ta cu Champagne y tambe nos ta cu Infusion, pues nos ta den TOB. Esakinan ta e dos gruponan cu nos ta cu nan. Mañan den Fakel tur hende ta bai wak e sorpresa grandi ku Stellaris Casino ta bai ta den dje hunto ku TOB. Mi no kier bisa mucho pasobra ku nos ta bai poko a poko no, nos ta duna hopi informashon pero nos por bisa si ku Stellaris Casino ta hopi orguyoso di por a gara e full e banda di Infusion y su truck y nos ta patrocinador orguyoso di nan, di tur e talentonan aki ku tin y asina tur hende ta bai wak tambe durante henter e kampaña ku ta bai tin durante parada di karnavalnan ku ta bai tin. Kiko Stellaris Casino y Enfusion ta bay bin cune algo nunca bisto ariba Aruba. Jazira, a pesar di awe nochi nos ta na Stellaris Casino, ta bay tin un programa yena cu sorpresa. Conta nos kico tur nos ta bay wak awe. Wel, mi ta sinti manera reina, pasobra ke ta bay manera reina. Bo no mag di bisa ni color cu bo ta bay apoya cune, bo no ta bisa ni e paña, aki ta mesun cos. Nos no ta bay duna mucho informacion, simplemente nos ta bay Prepará, pues nos ta bai tin offer mas ora ku ta bai duna hopi informashon limitá, pero si mi por bisa ku e pueblo di Aruba prepará pa loke ku Stellaris Casino ta bai bin kuné durante e paradanan di karnaval kuminsando for di mañan. Nos ta bai duna un eksperiencia úniko, algo atrobe kreativo, úniko, pa asina tur hende por ta doet mee ku algo interaktivo huntu ku un banda, huntu ku karnaval, huntu ku Stellaris Casino. Pues ta bai tin hopi kos na kaminda. Den dje ta bai ta hopi mas biaha aki den Stellaris Casino y cada biaha cu den dje ta bai ta akinan ta bai tin informacionnan nobo cu nos ta bai lansa. Nice, super bon. Nos ta para na un lounge Jazira super bunito. Bosnan a renob'é. Bia pasa cu nos tabata akinan e no tabata habrí, ke men eigenlijk e ta un estreno tambe pa tur nos televidentenan. El a keda super nice. Contame un tiki di e renovacion. Pues nos a lans nos a habri esaki segun mi net e ultimo dianan di december. Nos ta hopi orguyoso tambe di tin un lounge asina bunita. Nos a trece e Caribbean beach vibe aki den e casino. Y esey tambe mi tin cu bisa cu Stellaris Casino cuminsando ya otro siman djabièrnè nos ta bay tin one of the best happy hour aki riba, riba Lounge 101. Esey ta locual cu Lounge 101 ta habri cune hunto cu Forever Four nos ta yama nan cu ta e mini version di Infusion cu ta bay tey casi tur djabièrnè ban pone asina pa bin cu un di e miho happy hour nan cu ta bay ta aki den nan aki na Stellaris Casino cu premio etc. Dus esey ta locual cu pesey nos ta traha duro riba e lounge pa nos por tin algo pa ofrece durante e periodo di carnaval tambe. Hopi great. Ke men tur esey lo bo scucha awe nochi Jazira. Masha danki pa tin nos aki na Stellaris. Nos di den dje di berdad un placer. Zion, ami, full mi team. Ta un placer pa ta akinan y contento di scucha cu nos ta bay ta mas biaha akinan. Sigur cu si. Pues, televidentenan keda einan mes pasobra informacionnan cu bos ta bay tin awe nochi, awe oficialmente den dje a sta. Nan mi bisa boso. Y e informacionnan cu boso nan ta bay haya awe nochi, anochi ta bay ta largo, ta hopi. Ke men sinta einan y gosa dje show. Anto bo bin na bling bling awe om. Mi no por faya bo. Mi ta mi ta transitioning di Pasco vibe di e tres rey pa Carnaval ke men completo. Si, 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 si. Danki Jazira. Bon, ok. Bon break comercial, ya nos ta bek cu mas aki for di Stellaris Casino. Nos tin APE Zion ta bay tira lot nan eleccion ta otro siman djasabra. Correcto, nos ta bay break, ora cu nos bin bek nos tin hopi mas di den dje. Keda cu nos. Setar ta lansa su servicionan cu mas hopi boshi data mes. Mas data cu Setar, chill chill basila bandi pul TikTok. Una cu bo ta conexion non stop, boshi data mi no por stop. Mas data cu Setar, mas cu bo por imagina. E wegi data ta domina, busca di bo ban conecta. Mas data, mas data cu hybrid, mas data, mas data cu postpaid, mas data, mas data cu prepaid. Mas hopi boshi data na Setar. Creando conexion. Mai, dal pest control a yega. Aha, e profesionalnan di berdad a yega, laga mi bai wak. Bye bye, a yega, mi a bin spuit e matanan. Bon dia mi yu, e matanan ei tin problema. Ya mai, mi ta kla. Bo hasi un bon trabou? Sigur sigur. Bon dia. Bon dia. Bai, awor ku trabou a kaba, awor bo ta kana yega? Limpa mi pinche kabes. Nos Mainta tur djaluna, djaranson i djabierna di nuebor pa djesunor di mainta. Repetishon atardi i su siguiente dia riba live streaming. Nos Mainta ta entretene, educa i informa. Nos Mainta, aki na mes na Telearuba. Salina Department Store te atrobe pa Carnaval. Pasa cerca nos pa bo busca tur bo articulonan di Carnaval. Nos ta habri di nuebe or pa shete or di djaluna pa djasabra i tambe djadumingo dies or pa dos or. Pasa bishita nos awe mes. Queremos extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes de Telaruba para que sigan bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero, que transmitimos de lunes a viernes en nuestros tres diferentes horarios a las 6 y 30 nuestra premier. Tendremos nuestra repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde con las mejores noticias locales, internacionales, todos los sucesos que les dan la vuelta al mundo, noticias de virales, noticias de farándula y muchísimo más. Así que todos los días tenemos una cita aquí en Primera Plana con Alejandra Forero. There's new content coming your way. I will be all over this island bringing you unique stories about Aruba. Who wants to try first? Nos cultura. Escudero cu por cierto tambe ta aki na Stellaris Casino e tin diferente presentacionnan cu e ta haci pa Stellaris Casino pero apart di esey nos tur sa cu e ta lider y owner di Infusion cu por cierto Stellaris Casino tambe ta patronisa e aña aki den Carnaval. Ofo kico esaki ta significa pa bo un casino asina grandi cu ta sponsor bo banda e aña aki? Bon, esei tabata e primisia enkele ofisial enkele djawe, ya ku den bo programa na radio nos a divulgá un par di kos ku despues nos bisa, no, bo mester a ward'el pa e pa pa den dje, etsetera. Pero di bèrdat nos ta orguyoso di por bisa ku Salares Casino ta e patrosinador pa ful e temporada aki di Enfusion. Nos ta hopi kontento. Di por a hasi esaki ku e banda, ya ku e banda Salares tambe ta pensa ku ta un banda hopi hopi konosí pa e temporada di karnaval aki i ta bai tin notisianan fabuloso ku mi tin ku sera mi lenga un rato pasobra mi no mag di bisa tur kos. Un kos ku mi por bisa ta ku ya mi a bis'el a kaba den por programa ku Salares Casino ta bai tin un QR code riba e trailer. Kaminda ku ya kaba for di fakel, tur esnan ku scan e QR code por asina tambe por haya tur e kantikanan gratis di lokual ku ta e kantikanan nobo di Enfusion. Nos ta kuminsá einan poko poko. Mi no mag di bisa nada mas pasobra nan ta rabia ku mi, pasobra mi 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 ta mi ta ansioso pa bisa tur lokual ku ta ku ku ta e otro konan ku por pasa, pero nos ta lag'é di kinan pa ora aki. Ok, dus e ora ora ku bo pasa bo bo banda ta bai tin un QR code, anto bo scan e bo ta haya bo kantikanan. Exactamente. Tur hende ta bay, anto nan por kies tur e cantiganan cu tin, nan por kies, anto nan por wak esey, nan por wak esai, nan por download, etcetera. Di, di tur e seis cantiganan cu tin pa wor kinan. Pero, esey ta djis e primisia, esey ta algo cu nan a permiti mi papia awe. E restonan nos ta ward'e un rato asina. Ok, ok, super. Dus e ora e joint venture aki tambe pa bosnan ta significa hopi. Sigur, sigur. Manera nos a bisa, esaki ta e, e, un di e, bo bisa e, e opening di e, e Restructuracion di e Launch 101, hopi contento tur hende ta bisa con nechi ta. Ta bay tin hopi cos ta going on, manera segun mi Jazeera a bisa bo rato pasa, riba djabierna ta bay tin happy hour tur djabierna akinan hunto cu Forever Four cu ta un constelacion chikito di Enfusion. E ta consisti di ken? Forever Four ta consisti di Aimee, e ta consisti di Lirod, di Dani y di mi persona. Ya cu nos sa, sorry mi ta corta bo, ya cu nos sa cu e ta e ta diki dificil pa hinca e banda completamente grandi aki den, anto tin un constelacion chikito cu yama Forever Four cu lo bay ta kinan tur djobiana. Mi ta gosa bo nombernan di e bandanan chikito si, no? Paso un tempo bo ta tin Threesome. Au, au, a tin? Si, tin, tin Take Two. Tri, si, Threesome, Forever Four y ya de hopi bia Infusion, si. Ok, mi, mi, e nombernan ta peculiar, nan ta bon. Ke men Takes Two, Threesome y Forever Four. Exactamente. Esei ta riba djabièrnè ta bai tin Forever Four tur djabièrnè kinana pa asina tambe deleitá tur nos hendenan den e bunita Lounge 101. Dus nos ta invitá tur hende pa kuminsá for di djabièrnè otro siman. Oke men awe na shete dia nos ta aki. Invitá tur hende ora riba Fakel mañan pa nan ta pendiente pa boso trailer huntu ku Stellaris Casino. Sí, ta bai tin premionan. Ai ai ai, a malose. Ta bai tin hopi kos ta pasando ku No no, mi mi primer warning ta ta skirbi kaba, Jazira ta skirbiende. Pero awor ke nan lokual ku bo tin ku hasi ta ora ku bo wak e trailer di Enfusion patrosiná pa Stellaris Casino, bo ta bai rondia e QR code. Bo ta scan e, anto ei riba bo ta bai wak un par di kos nechi. Pa awor ke nan lokual ku bo por hasi ta kuminsá download tur e kantikanan di Enfusion ku bo kier. Hopi bon. Danki Ufo. Danki na bo. Nos ta bay sigui cu mas. Zion ta otro banda paso Enfusion ta cla pa presenta. Nos haya e prome cancion di Saucy caba y asina e cancionnan ta bay keda bay pasobra temanan nobo tin. Nan tin como seis tema nobo yawe. Nos ta bay scucha algun di nan den e programa Den Dje for di Celares. Zion adelante. Continuando cu mas aki for di Celares nos ta bay scucha Enfusion. That Get ready to wine. Get ready to do. Let we go. Let we go. One, two, three, four. One, we crushing through me 69. Two, we crushing through me side by side. Three, we crushing through me doggy style. Four, we crushing through me butterflies. I had enough. I think I done. No second run. Whoa, oh, oh, oh. Huh. Oh, infusion again. We come again. Yeah, we come again. Nana, we come again. Huh. Oh, infusion again. We come again. Yeah, we come again. Nana, we come again. Aplauso, aplauso, aplauso. Esey ta un nobo nan cu a zona tambe hopi bon. Esey yama Holo, un pilota cante. Anto e tambe conta nos un tiki di e cancion ey ken a aregl'e, ken a compone. Un pi conta nos un tiki di Holo. Con ereccion ta great, zona bon. Con bo mes ta sinti? Well, ora nos atende por mi biaha, bo mesa nandino, bo mesa tin durf pa kande kande aqui, anto mi di, bampe, prometa ta ofo ta ta tin durf, na pa sepa mi que men e ta bai, sócia trahe, hunto cu Chucho Hook, anto vamos con e pueblo ta direcciona, anto poco e ta kande riba camino. Kiko e holo ta pa Kiko? E holo que men cu un mucho muhe cu bo no por handle, anto. Deixa eu passar adelante. E bibo experiencia cu e ta papiando di. Si, ta un joke, by the way. Que me to papiando di un hende cu mucho muhe cu bo no por handle, anto, pero toch bo ta give it a try, anto bo ta bai pe, no? Anto dor di esey holo. Correctamente. Holo pa tin Kiko. E tin un. Esey mes, mi no por bisa. Ok. Nice song, nice song. E tin un vibe un tiki mas rustig, toch? Correcto, e un tiki mas hype, so night un tiki mas groovy, saucy. Anto, esaki un tiki mas cari di cabay, pero algo otro. Alright. Ey nos falta Aimee, cu tin su tema tambe. Bon reaccion riba tema di Aimee. Nos falta Colchaman tambe. Correctamente, nos tin Aimee cu ta It's About Time y Colchaman cu ta directamente for Hulanda, cu ta di road. Ki rato mi ta combersa cu esun cu traha tur e cantica nan aki cu ta Sosi, cu ta para net banda di Colchaman tambe, pa asina e conta nos di e experiencia trahando cu Infusion aki. Nos tambe sigui cu mas, mañan ta Fakel, anto un partner hopi importante den Fakel ta Cuerpo Policial, KPA. Nos tin dos cara nan mas famoso di KPA hunto cu KPA anochi hunto cu nos, cu ta Liliana y Lito. Nan no ta ruman, by the way. E nomber eigenlijk ta mane klopt, no? Liliana, Lito, y por ta bo pensa, nan no ta ruman, nan ta colega. Anto, nan tambe ta riba caminda, hunto cu un grupo grandi di KPA pa asina cu mantene orden publico. Anto, anochi nan ta cu nos pa mensahe, pa conta precies ki ora ta cera caminda, conta Aruba, ki ora bo pone stoel, ki ora bo pone rond di ruta, dan kemen, e informacion nan cu ta valioso pa bo sigui. Ata aki Zion, cu Lito y Liliana. Danki, Pops. En berdad, nos tin Lito cu Liliana hunto cu nos awe for di Stellaris Casino. Mañan ta Fakel, dus no, nan a bin pa duna un tiki informacion, un tiki mensahe pa Aruba completo, pa locual ta bira mañan Fakel. Ban cuminsa cu Liliana prome. Liliana, bon nochi, con ta bay? Bon nochi, un feliz aña ainda. Danki. Liliana, conta cu preparacion pa locual ta Fakel mañan. Mañan nos ta cla caba, nos por bisa nos draaiboek ta cla, mas bo por a wak tambe nos Facebook tambe ta hopi on awe. Nos tin suficiente polis riba caminda, mas o menos 180 polis y parti administrativo. Parada ta cuminsa 8 or exactamente, nos ta cuminsa y e vergunning te 2 or. Men 2 or e laslap mester ta den. Dus parada ta caba. Alright. Liliana, cuanto or mas o menos ta cuminsa cera caminda? 6 or y mei, polis, conhuntamente cu DOW y Planologie, ta cuminsa cera caminda. Dus di Avenida Milo Cruz, ex Kooyman, awor ta Home Sweet Home, nan bay bin abou, nos ta cuminsa cera caminda e ora. Ok, ke men manera bo mes tende televidente, ta bay ta full swing, polis na riba caya. Con ta verwacht pa nan comporta? Nos ta spera cu bon. Mirando ku ta dos aña a pasa i no ta tin karnaval, nos sa ku e hendenan lo bai probecha i gosa. Tur hende ta wardando mane ku aña bòlter pa e parada di fakel, pero di nos parti nos ta spera ku nan por komportá. Nos tin e faya bo haya na figor, nos tin preventief fuyering i loke nos kier hasi ta ku despues nos ke bisa ku ta tin sero detenshon. Nos doel no ta pa bai sali detené, nos ke prevení pa esei pasa. Nos a pone hopi aviso, dus ta keda na e pueblo pa komportá. Gos'é sanamente, kumpli ku lei i si bo ta bebe, no stuur. Usa bo amigo Didi. Yes, korekto. Lito, bo nochi kon ta bai? Bon aña ainda. Eh, bon aña tur kos bon pa bo, bon aña pa pueblo di Aruba tambe. Bo mes sa, nos ta preparando pa despues di dos aña inaktivo den parti di karnaval, awor nos ta kuminsá atrobe desde mañan. Kon KPA ta preparando mirando ku tin algun tempu ku no ta tin un parada grandi asina ki manera fakel? Pa aka trobe e draaiboek ta wòrdu trahá dor di e distrikto ku e karnaval òf e den e kaso ku e fakkeloptocht ta wòrdu organisá. Ki men e distriktchef waarneem di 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 distrikto di Oranjestad ta Kenneth Philips e ta zòrg pa prepará e e draaiboek kaminda ku e ta parti den gruponan presis kua polis tin ku traha ki tarea e polis tin durante e e parada di fakkeloptocht. Lito, boso semper ta bin ku mensahenan hopi klave pa konsientisiá pueblo di Aruba. Kiko ta e mensahe e aña aki pa fakkel? Wak atrobe dos aña despues di no a gosa di nos parti di carnaval, nos tur ta bin pa gos'é, cuerpo policial tambe ta bin pa gos'é, dus zorg pa bo enjoy, nos ta zorg pa bo seguridad. Esei ta e parti importante esaki. Hopi hopi danki no. Na ordo. Liliana, bo mensahe pa Aruba henter manera semper pa tur hende comporta y pa asina ki nos tin un bon fakel tambe. Sorry. Si, asina mane m'a bisa tur hende comparta, mi kier a pone agredi algo chikito asina pa corda despues di cuater djatardi por cunsa pone stoel y banki, e autonan cu ta mal para ta wordo getakeld, esey y wak pa tene cruzadanan habri, pa esey ta wordo usa pa ambulans y brandweer. Y si bo auto wordo getakel, bo ta ward di playa, bo mester bay paga e gastonan y si despues di e parada bo bini, bo no tin chens mas pa paga e gastonan y e auto ta keda te djaluna, bo mester bay warda di playa bek y sake. Y e costonan ta bin adicional pa dia. Ke men, para bo auto bon, bay trempan, ora bo caba mescos cu bo a pone bo conan, bo ta ruim op, nechi asina aki, ta subi bo auto y corda bon, bo no ta bebe. Si bo ta bebe. Esey ta e problema di mas grandi cu nos tin pa carnaval ki men please haci usa bo cabes y preveni lo mas pio. Hopi danki guys, hopi exito pa mañan y nos ta spera cu tur cos bay bon. Sigur cu si, nos ta topa mañan. Danki. Aruba, esey ta Lito Laclay cu Liliana Rasmijn, voceronan di polis awe hunto cu nos aki na Denge for di Stellaris Casino. Nos ta bay cu entrevista cu nos team di Telearuba a haci ora cu nos bini bek hopi mas aki for di Stellaris Casino. Semper nos tabata un banda cu a focus riba talentonan nobo y pa mi semper e porta ta ta habri pa pa laga nan expresa loke nan por haci. Dus ya, mi tabata composita, aregla y e tabata tuma hopi tempo. Dus na dado momento mi a dicidi, bo sa miho ami keda un banda, anto yuda nan bay dilanti, anto ya, asina el a bay no. Dus ya, e aña aki mi a dicidi pa bin bek despues di tur e covid y tur loke a pasa cu nos. Mi di no, mi tin cu bay bin cu un cantica pa nos pueblo bek cual ta Bacanal again, pasobra Carnaval en general ta un cultura nos tin pa un bes pa aña pa celebra, dus ya, awor aki it's all about Bacanal en. Take my advice. It must not hurry up, slow down the time. The music so much fun. I like to roll it, roll it slow. Finally, finally, esaki mi ta kere tur hende sa esaki ta esaki ta mi kos, mi ta biba p'e, semper mi a dut mee den karnaval ke men pa a e no tabat'ei, mi a sintié, mi a sintié pero awor aki nos ta ei bèk. I love it, I love it so, the way to go. It's time to party, no more time to lose. We suffer enough, now let's make some moves. The streets so beat, we ain't in too long. We need the cocky drums, coming in too strong. Hear me now. What you say? Hear it, brass. Sigur e ta algo hopi unusual pasobra yu ya tur dos ta ritmonan di carnaval, tur dos ta parti di carnaval, pero bo no ta pensa di trece nan hunto y dushi e la zona. Mi ta kere esaki por cuminsa algo. E ta e eigenlijk e eigenlijk e idea ta pa e turistanan tambe nan gusta e asambeo di Aruba. Esei nos a participa afo y la bay bon, nan a guste. Nan a haya hasta contract pa bay bek. Dus mi ta kere ku nos ta pick up mas anto e ta bai internacional. What a change! Hear me now, hear me! Televidente aki for di Celares Casino. Nos ta hunto cu e grupo di APE. Dame un aplauso pa APE, un aplauso fuerte pa APE. Esaki den den e grupo kinan, si bo wak bon, Tin maestra i tin alumno. Ami ku Zion tabata hopi difísil pa nos a desifrá kua ta maestra, kua ta alumno. Mi sa si abo na kas lo bo por desifrá kua ta maestra, kua ta alumno. Asina yòn i bunita e maestranan ta na APE i e kandidatonan tambe. Super bunita preparando pa un elekshon di APE ku ta otro siman djasabra na Aruba Entertainment Center. Mi ta kombersando ku miembronan di komishon. Despues Zion ta kombersá ku un maestra ku ta bai kompetí tambe. Esaki ta promé biaha ku APE a pone un sekshon ku maestranan tambe ta kompetí kontra otro. E ta bai bira super interesante. Mi ta huntu ku Mariel ku ta miembro di e komishon organisador ku ta un klas ku ta organisá esaki tur aña. Mariel, bonochi. Konta nos televidentenan kon ta bayendo ku e preparashon. Bon nochi Ivo, bon nochi televidentenan. Wel e preparacion ta bayendo super bon. Tur e candidatonan ta preparando nan mes super bon pa e anochi aki. Tur ta excited y por a p'e dia yega. Hopi bon. Awenochi nos ta tira lot pa nos wak ken ta haya cua number. Den ki forma nos ta tira lot awenochi? Nos ta cuminsa prome cu e cuatro queennan, anto nos ta sigui cu e docentenan. Fantastico. Eleccion ta ki dia? Cuanto pa carchi? Conta nos un tiki di eleccion. Elekshon ta djes kuatro di yanüari, djasabra, na Entertainment Center i e kachinan ta djes 2.50. Djes 2.50? Djes 2.50. Unda nan por haya nan? Serka kada kandidata i tambe na Citgo Boulevard i Esso-ville. Awor bosnan ta organisá esaki komo klas, no? Tin un meta tambe su tras? Korekto, e meta ta pa nos studiereis ku nos ta bai hasi na februari awor aki na New York. Anto despues di esaki nos ta tambe ta konta pa nos organisatie en Leiden, dus nos ta bai un punto kon nos ta bai om ku organisatie, dus e ta super bon, super leuk. Kimen nos tin tres kandidata, dos maestra. Eigenlijk nan ta cuatro, awe un no por ta presente. Ah, ok, kimen nan ta cuatro pa otro siman djasabra. Corecto. E ora ei, laga nos cuminsa cu e candidatanan, tira lot, nos ta yama e candidatanan dilanti pa despues nos bai cu e maestranan. Awor pa ser reconoci cua ta candidata y esunnan cu keda patras ta e maestranan cu aki rato nos ta bai combersa cu nan. Mi ta cuminsa cu e prome, despues Zion ta combersa cu e dosnan banda di dje. Bo nochi, bo nomber, bo klas, konta nos un tiki di e preparashon. Bo nochi, mi nomber ta Judienne Saler, mi ta representa mi klas WZ drie een A, sector SNS, Salubridad Servicio. E preparashon ta duru, pero e ta masha leuk mes, e ta dushi komo un teamwork y tambe danki na e reinanan ku ta yudando mi tambe, e ta gewoon amazing. Bo tin tur kos kla kaba? Kiko ta e preparashonnan ku ainda falta? Mi speech. Esei semper ta e parti mas difícil, no? Y ya, ademas ainda nos ta bezig cu e costume, pero e baile ta bayendo hopi bon si. Costume falta un par di detayes, pero nos ta kibrando cabes un tiki mas cu speech. Ok, ok. Awo, ta prome biaha bo ta riba un scenario memey di un publico of bo tin experiencia caba? Esaki ta bira mi di dos biaha cu mi ta haciendo esaki. Mi a yegi participa 2018 pa APB, pero esaki ta un tiki mas grandi si, ta un tiki mas profesional. Awor tambe cu mi ta 21, mi mester ta mas profesional tambe djesey. Bon, anto apart di esey si bo gana, bo ta bay competi na esun grandi di Aruba, pasobra mi a comprende di e comision ora nan tabata haci camina radio cu esun cu gana ta bay tambe na eleccion di Aruba. Sí, mi tambe a comprende esey. Esey lo ta un experiencia hopi nice tambe paso ya, ami ta wak nos como muchanan gewoon di school cu a participa den algo y nos a haya sa si bo haci bon y bo gana bo ta bayendo pa nan ta manda bo stadion. So esey ta full apart, e ta bay ta hopi nice. Mi ke naba e oportunidad pa bo invita tur hende pa djasabra. Well, family and friends, tur esunnan ku no konosé mi òf esunnan ku sí konosé mi, e lo ta hopi nice si bosonan por bin apoyá ami i tur e otro kandidatanan i e jufrounan. Mi ta spera di wak boso djeskuater di yanüari. Danki Judian. Aplauso pa Judian. Aplauso pa Judian. Zion? Bo nomber? Bon nochi, mi nomber ta Jenny Winkler. Konta nos kon ta bayendo ku preparashonnan? Well, preparashonnan ta bayendo hopi bon. Sowieso un tiki stress ya, tur kos tin ku bai rustig, pero te ainda e ta bayendo super bon. Hopi bon, bo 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 tin bo famia, bo hendenan tur hende ta bo tras? Yes, super, mi famia ta ei tur ku mi tur tur i mi friendsnan tambe, dus e ta algo hopi bon i mi ta hopi agradecido den esei. Bo bai tin un koló ku nan mester bin pa pa apoya bo? Yes, mi kolónan ta kolor blou òf bèrdè, bo mag di kies entre un di nan dos. Ok, anto ken tur ta bin apoya bo e dia aki? Bo mama, bo famia? Yes, mi mama, mi tata, mi ruman, mi famia y ademas mi friendsnan. Y ya, esnan cu no conoce mi tambe por bin apoya ami y ademas candidatanan. Saluda Aruba completo, bisa nan bin apoya bo, atrobe bo nomber, bo clase, bo colornan. Mi nomber ta Jenny Winkler, mi ta representando WZ 41A di Salubridad y Servicio y mi kier a invita cada un di boso televidentenan bin apoya ami y ademas candidatanan. Masha masha danki. Danki, un aplauso, un aplauso. Campeon, nos tin tambe un otro reina para banda di mi cu ta bay competi djasabra awo. Bo nochi, con bay bo nomber? Bo nochi, mi nomber ta Ariana Herwood. Ariana, bay ever pensa cu e aña aki bo ta riba eleccion pa participa? Honestamente no. Kico nan bay gana pa bay? Bo sa, mi por bisa hopi honesto, mi ta haya mi klas a na mi tur e motivacion pa ta kinan para aki awor aki. Ok, keme nan nan a push bo eigenlijk? Si, nan a inspira mi, nan a bisa Ariana bai p'e. Anto, ata mi kinan para. Amo. Anto si bo gana bo ta bai stadion grandi tambe. De bia aki nos ta na Convention Center, pero bo ta bai pa eleccion di Aruba su carnaval. Con ta ki preparacionnan? Bo costume, bo speech? Honestamente e ta bayendo super leuk, super different. Mi nunca a experiencia algo asina, dus pa mi e ta gewoonweg algo hopi bunita. E ta un ervaring cu mi ta haña, mi lo bisa pueblo di Aruba echt join. E ta algo cu gewoon e ta once in a lifetime opportunity. Ok, y bo klas ta trahando hunto cu bo? Si, nan ta bin apoya mi. Ok, bon, fantastico. Invita tur hende. Ok, well, mi lo ke invita Aruba, henter Aruba, no solamente nos skol, nos famia, nos friends, pero henter Aruba, publico presente, tur hende pa bin apoya ami y mi bunita candidatanan pa e eleccion e aña aki di API. Pasobra e ta bay ta hopi different and very beautiful, esey mi por bisa. Wow, that's nice. Un aplauso pa Ariana. Hunto cu nos awe, e ora y Marianne, nos ta bay tira lot. Nos kier a pidi e candidatanan dal nos stap dilanti, conta mi con nos ta bay haci'e. Kada kandidato lo mester koy un di e kolónan ei, anto i nan e number lo ta. Anto nan ta wanta un rato, anto despues tur ta habiel e mesun. Ok, bo ta bo ta pasa ku nan? Ku ne? Alright. Nos ta bai den momentonan aki pa tira lòt televidente, kada kandidato ta bai haña un pluma. E want'é un rato asina aki, ok. I esun ku resta ta pa e kandidato ku no ta ei, korekto? Alright. Pareu nan ta hasié òf dushi bo papel a keda den? Want'é, ya. Awor nos ta hasié un pa un? Un pa un? Sí? Nos ta kuminsá ku bo promé. Ki number bo tin e ora ei? Ban wak. Kua number bo kier? Number dos. Bo kier dos. Ok, ban wak. El a haya, bo nomber atrobe? Judian Saler. Judian, bo a haya? Number kuater. Number kuater pa Judian. Aplauso! Judian ta kuater. Arian, no? Ariana. Ariana. Ki number bo kier? Honestamente number tres. Number tres, ok, ban wak Ariana. Ban wak kon bo suerte ta si bo ta haya tres of ki number bo ta haya. Ariana su number. Atencion, Aruba, Colegio AP. Tres! Ban wak kos ey! Ban wak! Un aplauso pa Ariana, wa. Zij ta mi suerte, si. Alright. Aki banda bo nomber? Jenely Winklaar. Jenely. Jenely ki number bo ke? Wel, honestamente number dos. Bo ke dos. Ok, ban wak. Kon suerte di Jenely ta? Atencion, Jenely su number pa Colegio API ta number dos! Dos ta su number. Pabien Jenely. Masha, masha danki. Hopi exito. Masha danki. Danki. Bon, e ora a keda un. Number uno. Pa ken ta? Pa ken ta? Pa Hailey Gil. Hailey Gil. Dus Hailey Gil, hopi suerte tambe. No por ta kinan, pero e ta haya number un e ora. Ke men para den volgorde un rato asina? O nos ta den volgorde kaba? Si? Ke men uno, dos, no, no, volgorde ta kuater tin ku para einan, para yabana. Juist, asina ke para kinan pa nan saka un potret nechi di tur e kandidatonan aki. Esaki ta bai pa Colegio API. Nos tin uno ku no tei, dos, tres i kuater. Aplauso pa tur e kandidatonan awenochi huntu ku nos. I awo, e maestranan ta pasa padilanti pa nos ser rekonosí ku nan i alabes tambe nan nos tira lòt pa e maestranan. Bonochi, kon bai e nòmber? Bonochi, ami ta Jufrou Shera. Jufrou Shera. Shera, konta mi un tiki kiko kua ta e lès ku bo ta duna na API i kiko e smak Ken a pusha bo pa participa? Bon, mi ta duna e les di maatschappijleer. Dus siña prepara nan pa ta un miho ciudadano den comunidad, pero cu nan trabou tambe, no? Anto ken motiva mi? Eigenlijk mi a cuminsa motiva algun di studiante ora mi a wak bij Ooggroep a saca e flyer, anto nan a tira bala bek pa mi, mi a di aha, juffrouw ta pusha nos, pero i what about juffrouw? Mi di oke, si bos ta bai, mi tambe ta bai. E ora bo disidí di bai. Great! E ta prome biaha toch cu tin e seccion di juffrouw? Si, segun ami sa, den djes dos aña cu ami tin hasi. Ok. Shara kon bo ta preparando? Bon, tur dia nos ta bezig ku tur yen di smak, yen di alegria, famia, friends, studiantenan, hopi leuk. Kiko ta e parti mas dificil di e preparacion? Bo speech, bo kostuum, kiko ta hasi mas dificil? E tempo. No tin, no? Esei ta hasi mas dificil, e tempo, ku bo hasi tur kos pa keda kla na tempo, anto esei ta e parti mas dificil. Prome biaha bo ta riba escenario? Si, ami semper ta den parada, no di dilanti. Bo ta un carnavalista si? Si. Ok, great. Bo ta den fakel maña? Si, na dilanti ku nan. Bo ta di, ah si, barat. Grupo, pero si dilanti. Barat, barat. Brian a bisa mi ku smak a duna bosnan e ok pa ta dilanti den grupo. Exactamente. Great, great. Hopi nice. Invita tur hende, Shera, komo maestra, bin wak bosnan kompetí. Si, mi ta invita tur presente, televidente, Ex alumno, ex studiante, studiantenan, tur ku a gradua kaba, mi ta wara bosnan, nos tur ta wara bosnan djasaber dia djeskuater na Aruba Entertainment Center, sin falta. Un aplauso pa juffrouw Shera aki. Yey! Zion. Siguiente juffrouw, bo nomber? Bonochi, mi nomber ta Rosemary Rondon, mi ta docente di Spañó na Unit Economia, e unit cu mi ta representando awenochi. Conta nos kico a inspira bo pa bo bay pa e eleccion aki? Wel, eigenlijk mi a firma un contract sin lesa. Mi studiantenan a yama mi, juffrouw ta bay pa Reino. Mi di, ah si? Na ki momento? Di, juffrouw bo nomber ta den cama. Mi di, ah ok, leuk. Pensando ta algo mas simpel. Despues mi a bin comprende cu ta entertainment center, cu ta yen cos. Mi di, Jesu, mi por hala atras mas, dus ate mi ki. Ta algo un tiki mas grandi. Corecto, mi a pensa ta algo na scol mes, e muchanan a keda pusa, si juffrouw, ban, ban. Dus despues ku mi ker hala atras, juffrouw por hala atras, mi di, ok, mi t'ei, ate mi aki. Dus ban wak kiko ta sali di dje. Esei ta bon si, no? Pasobra bo tin sosten di bo muchanan tambe. Asina mes, asina mes, e muchanan hinka mi den esaki, mi di, ok, bon, nos ta ban p'e i mi ta invitá, mi ke aprovechá e oportunidat pa invitá e pueblo di Aruba bini, bin support no ami, nos tur, tur e kandidatanan I vooral e studiantenan pasobra e tema of eigenlijk e bedoeling di tur esaki no ta solamente pa amplia nos cultura, cual ta carnaval, cual ta parti di nos cultura, pero pa tambe pa yuda e muchanan di BO groep cu kier bay studia of eigenlijk bay haci un studiereis pa New York. Dus tur locual e fondo cu worde recauda ta pa nan. Dus bin cumpra bo ticketnan si cada candidata y bin apoya nos. Bin, bin. Hopi hopi great. Awor ki nos a bay trek clock, cua numero bo ta desea? Awel, Gina, bo gana di bai skol bek, bèrdat? No, pa tuma lès aki juffrouw bunita nan aki. Mes kos e ta bai, mesun sistema, Marianne. Marianne ta bai duna e blou p'e pas ku e shimis, anto e ora ei Rosemary segun mi a haña e plata. Ban kuminsá promé ku e nòmber atrobe? Juffrouw Shera. Shera. Shera, ki number bo kier? Se mi ta habri o se mi ta sera. Ok, ta un of dos. Ok, ban wak. Un of dos. Atencion, Shera su number. Esei ta number di telefon. Nos ta tuma e ki rato, Shera. Uno! Juffrouw Shera ta uno. Anto e ora ei, juffrouw Rosemary ta tres. Automaticamente ta bira dos. Juffrouw Rosemary ta dos aplauso pa Rosemary. Mi kier a desea bosnan hopi hopi exito. Dal un stap dilanti pa tur e fotografonan tin un chance di saca potret. Uno y dos nan ta para den e den e e secuencia cu nan lo presenta riba e scenario. Lo bira un competencia fuerte. Keremi den tur dos categoria ta competencia fuerte. Maestranan compitiendo pa eleccion di reina. Danki na bosonan, hopi éxito. Esey ta pues, aplauso, Colegio API. Marianne, den nomber di bo klas, bo kier a invita tur hende bira kinan un rato asina aki, pa nos camara invita tur hende pa otro siman. Wel, mi ta invita tur hende, no solamente skol, tur hende ku lo ke bin apoya nos kandidatonan i nos dosentenan pa asisti na Aruba Entertainment Center dia dieskuatro di januari djasabra. Masha masha danki. Danki na bosnan. Awe huntu ku nos, nos ta bai kontinuá ku mas awe nochi televidente. Nos ta bai presentá un kansion ku a haya masha akohida na radio den mi programa ku ta di Long Roy, Take Off We Stress. Esaki ta un entrevista i alaves un pida di su kansion tambe di Take Off We Stress. Ater aki Long Roy, Musical Time, Take Off We Stress. What a change! Hear me now! We red shoes for life and we take it slow. Frustrated like hell, ain't no place to go. Then pick up the pace, we ready to show. We lick up the drums, we getting on slow. Give it out. Un cambio, un cambio. Aruba Kaiso en Soca Monarch 2022. It's time to party, no more time to lose. We suffer enough, now let's make some moves. The sweet soca beat, we ain't in too long. We need the coffee drums, coming in too strong. Hear me now. What you say? Hear it, brass. Oh, top carnival, but the carnival is set. J'ouvert morning, It's carnival we going. This in Bacchanal, J'ouvert morning. Run the club. What a change! Hear me now, hear me. Oh, hey. Hear the brass. This is carnival we going. Don't be J'ouvert. With the bacchanal they say. Hear me now, hear me now. This is carnival we going. Up and down I say. tiki for di Solaris Casino ku den dje nos tin representante di Smaak huntu ku nos. Bon nochi. Bon nochi Saen kon ta bai? Bo mesa bo wak kema bin kuné no? Dus ya mi a kuminsá hari kaba pero promé ku nos bai ku nan mi tin mas informashon pa bo. Mañan ta fakel. Ta tin tin expectativa grandi pa locual ta fakel. Nos tin Smaak su Jeep prome, nos tin Quality Brass Band. Conta nos con ta bayendo. Wel bon, fakel ta bay ta echt manera bo ta bisa hot pasobra cu nos tin hopi hende riba caminda. E prome grupo cu ta bay habri e ora ey despues di e introduccion a bisa di e brass band cu e royalties nan kisenan ta e white edition di Empire Carnival Group. Nan ta bay cu mil participante. Despues nos ta bay tin Steam Pink. ku ta e grupo di Tilby, ku tambe tin 1750 partisipante. Nos tin despues Viva Mexico, ku ta e carnaval group di Infinity, ku 550. Ta sigui pa Royal Carnival Group ku 400, ku Bacanal Ninja. I despues nos tin Los Lagabay, ku tambe ta bai fakkel ku un Moja Unity ku 700 partisipante. Let's Take the Taxi to Broadway ta Champagne ku 1500. Y nos tin Last Lap confirma cu ta Youth Extreme. Dus esey ta bay ta e top. Nos ta sali ocho or di anochi y e prome grupo cu ta habri ta suppose di yega djesdosor na final. E detaye dje a biaha aki ta bira cu e ta bay sigui full pabao, dus nos sali for stadion bay full pabao te Wendy's. Ta bay tin barco crucero na aden cu mas o menos 3000 turista y esey ta pone ora ey cu nos mester hala e parada di e fakkel pa e yega te Wendy's pa despues tur hende por bay cas. Nos ta pidi ora ei di parti Smaak pa tur e grupo ta na tempo, pa nos por bai bon gosa, pasa dushi, gezellig. I net despues, dus djadumingo, nos ta bai tin e kabayeronan aki on stage, ta bai ta Prins i Pancho di di Karnaval. I esei ta bai ta elekshon, nos ta bai tin tur e elekshonnan tras di otro. I nos tin dos pareha pa kada pa kada kategoria ku ta infantil, hubenil. Nos tin e e Prins y Pancho ban bisa di carnaval y eso un tiki mas bieu. E classic, E classic nan, e de classic nan. E Prins cu Pancho adulto cu ta bay cu ta bay cera e anochi. Y ta Edwin Loefstop y meneer Groeneveld, Alberto Alberto Groeneveld tambe. Bo mesa nan tin experiencia caba, nan tur dos tin corona nan caba. di diferente carnaval, dus nan ta a join nos tambe pa pone un tiki mas ambiente den e eleccion aki. Djadomingo anochi riba Plaza Libertador Betico Cruz, free of charge pa tur hende, dus nos ta invita tur hende pa seis ora tardi dis bin goza cu nos. Hopi hopi bon, nan a bin den full swing awe nan. Nan ta goza aki. Alberto. Nos tin Prins Bula y Pancho Fuse, ke men Bula Fuse. Ami sa si ta Fuse Bula of ta Bula Fuse, pasobra cada biaha nan ta cambia di lugar. Bula nos ta Bula Fuse. Konta nos un tiki kon ta bayendo ku preparashon ta dos kara no deskonosí pa lokual ta karnaval. Un cordial bonochi, sumamente contento cu nos por dicidi pa participa. Nos tambe tin hopi experiencia cu nos ta trainers pa yuda tur e muchanan semper den e participacion pa Prins cu Pancho. Y nos ke duna danki na Smaak tambe cu a bin cu idea innovativo pa por tin algo na plaza djadomingo awo. Y tambe e ta completamente gratis. Dus algo, un prome actividad carnavalesco cu ta completamente gratis. Dus bini un bini tur pa boso djis bin wak un show ku ta wòrdu poni riba e stage i esenario einanan di parti di tur e prens ku panchonan i mas ku klaro ora ku anos adulto, wèl eigentlik Eduardo, ora el a bisa no e ta mi tras Alberto bam bam Depende tu kor riba bo Eduardo. Si si el a bisa ban Alberto bam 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 ami mes a ta foma kabia bam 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 oke bon nos a train un par di kosa pa e grandinan pero ya ku e grandi no tei mas ora nos a bisa nos ta bai ku nos show dus e ta bai ta algo hopi great. Mirando cu boso ta Prins y Pancho ta un rol importante den nos carnaval tambe, ki mensahe bo tin pa e muchanan? E mensahe den carnaval ta cu bo ta tin cu goce sanamente y pasa hopi pret. No bebe bati bo curpa bay slons y no bula fuse. Esey nos tin cu bisa. No. No bula fuse. Danki. Danki, danki. Dame conversa cu Prins un rato. Prins Bula, bon nochi. Bon nochi, con ta bay? Tur cos ta bon? Bon, nos ta ey. Con ta cu e preparacionnan? Ta, e preparacionnan ta den full swing. Mi ta kere Ultimo ora nos a disidí di inskribí pasobra ta tin un partisipante so, anto nos di no, e kos no por bai fásil asina, ke men si nan kere korona nan tin ku gana nos. Ma komprondé boso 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 challenge no kere a bin awe pa wak boso? No, mi ta kere manera ke lawa nos ora nos a bai trèk lòt e nan a spanta no. E tabata mi e tabata mi pancho di tempu nos a bai Prins del Prince huntu ku ta Tyson Cruz. Anto bra, pero ya nan wak nos, nan a spanta, mi ta kere awor ki nan lo ta den un organisashon pensando, bringando ku otro kiko nos ta bai hasi pa nan gana nos. Eilen ke bisa Tyson Cruz miedo. Hopi mes, Tyson sa ku nos ta bai bula fuse di ke mi wak p'e bin bon. Pancho, bo mensahe pa Aruba? Wel, mi mensahe pa Aruba ta, ban disfruta dje karnaval sanamente, huntu, anto obra positivo. Positivo pa nos bai dilanti ku nos karnaval. Hopi hopi danki guys. Masa danki, pasa bo nochi. Al final representante di smaak hunto ku nos awe, mayan, mayan ta fakel. Sí, mayan pa fakel, invitashon ta keda pa tur henter Aruba disfruta di fakel. Nos sa ku e temporada di fakel ta ègt pa ranka sali ku karnaval. Nos ta kontento ku nos tin e seis gruponan aki ku ta partisipá i tambe nos ta hopi kontento ku nos por a haña Youth Extreme ku a lèslap. No ta kustumber ku e. No, e reakshon ta ta grandi tambe. Manera ku nan a anunsiá ku Youth Extreme ta lèslap, hendenan a bira hopi kontento. Sí, e ta e ta e ta ègt un pluspunt pasobra di bèrdat si bo tin un tsunami ku ta manera un king of the road ku bo bisa último, anto e ora ei tòg ta bon pa bo tin un lèslap pa e hendenan ku ta keda ku gana di balia tòg por join. Un petishon di smak ta bai pa ègt nos hendenan sali gosa. Tene bon kuenta ku si bo ta bai ta riba kaya pa bo tin un bòb, polis ta bai ta kontrolando i nan ta bai tin un tiki hopi, nan ta bai ta hopi pendiente algu manera asina pa e trankilidat. Kòrda ku nos un isla turístiko, nos mester di nos turistanan, e ta nos pilar ekonómiko i p'esei nos ta pidi henter komunidat di Aruba pa kolaborá ku karnaval. Kolaborá ku Aruba pa bo tin e ora ei un dushi karnaval. Mèrna mei bisa promé kaba na kuminsamentu ta bai tin 3000, mas o ménos 3000 turista riba pia den e área di Renaissance, dus p'esei nos ta bai kaba na Wendy's i tambe nos ta duna e tur e gruponan un lista ku nan mester a kumpli kuné pa tur e parti organisativo, security ku ta nan. I nos sa ku nan a ègt hasi nan bèst. Dus tur kos ta kla pa nos tranka stali mayan. Hopi hopi danki. Karnaval 69 ta rolling kaba. E ta bai ta on, manera bo bisa. On, rolling, rolling. Hopi danki. Danki Zion. Aruba esei ta representante di smaak huntu ku Prins Bula, Pancho Bula Fuse. Ke men esei ta bira e anochi amenochi. Aruba nos ta bai ku un prefinal di soka di Daddy esaki ta Bacanal. Ora ku nos bini bek hopi mas for aki di Stellaris Casino. Uptown people, bacchanal again. Downtown people, bacchanal again. Left side people, bacchanal again. Right side people, bring the brass. Aruba Kaiso en Soca Monarch 2023. Hey, it's carnival. Yo, when the music hits in you once again, we go break away. We back on the lane. Hey. Betting I be back on the streets again. We come out to play. Hey. We back on the lane. Hey. Wherever the band they playing, wherever the DJ sing, we going down there. We going down there. Wherever tsunami jamming, you know it's my sweet rap. We going down there. We going down there. Yo, say bacchanal, back, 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 bacchanal again. Back, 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 bacchanal again. Back, back, back. We come out to party, bacchanal. Back, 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 bacchanal again. Back, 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 bacchanal again. Back, back, back. We come out to party, bacchanal. Soca inside the waist. What a thing, boy. Yo, party animals on the street again. We come here to raid. We back on a lane. Eh. Soca music inside me DNA. We come out to play. Eh. We back on a lane. Wherever the band they playing, wherever the DJ spinning, going down there. We going down there. Wherever tsunami jamming, you know it's my sweet ramming. Going down there. Going down there. Aruba is bacchanal. Bacchanal again. Back, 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 bacchanal again. Back, back, back. We come out to party. Bacchanal. We come out to party. I said uptown people, bacchanal again. Downtown people, bacchanal again. Left side people, bacchanal again. Right side people, bring the brass. Yo, yo, Inside. Thank you. Televidentenan akinan for di Stellaris Casino pa sigui trece mas di e dushi ambiente. Ki ambiente mas dushi nos ta tin Colegio APE Stellaris a lansa su campaña Infusion ta hunto cu nos presentando tur nan temanan nobo y no por keda sin falta TOB cu ta e grupo cu ta wordo Kompañá pa Infusion, Fusion ta kompañá Tio Bia awe nan ta aki pa presentá nan reina di karnaval i tambe nan kòstümnan ku nan ta subi kominda kuné den e parada grandinan. Ban mesora ku músika di Infusion i di biahe modelonan kampion di Tio Bi ta baila i gosa. Ta aki Infusion! Esei e zona bon, esei ta Aimee su cancion pa e temporada aki di Carnaval. Mi ta hunto cu Ghislaine di TOB cu ta bay conta nos un tiki di e preparacionnan pa mañan pero tambe e trahenan cu nos a mira un rato pasa y ki rato tambe mi ta conversa cu e reina pa asina ki bo ser reconoci cune awe nochi oficialmente. Ghislaine, bonochi, saluda tur hende. Bon nochi. Ata nos ki den dje. Den dje nos ta, letterlijk y figuurlijk. Conta nos un tiki di e preparacionnan pa mañan. Bon, e preparacionnan pa mañan ta bayendo super bon. Awoki nos tin un crew cu ta cabando di drecha bar, set baño. Esnan cu nos sa cu ta n'e momentonan aki ta mirando television y drechando nan t-shirt. Recordando cu nos ta grupo number dos mañan, parada ta sali ocho or, dus please be on time. Y tambe nos kere recorda nos participantenan cu e aña aki TOB ta going green. Kico nos ke men cu esey? Cu nos ta encurasha nos participantenan pa bin cu nan mesun mug, nan mesun tumbler, anto nos ta keda rifele pa bo y asina nos ta bay purba di tene e ruta limpi tambe. Wow, esey ta bon, esey ta un bon iniciativa di boso banda. Ke men tur hende ku ta den TUB mi ta imaginá ku ora nan buska t-shirt bo sa partisipá esei na nan tambe. Nos a partisipá, pero semper bo sa tin un òf dos ku no a haña e, nos no a haña e e message, des ora nos ta bisa awoki pa kòrda e ora. Si bo tin un cups ku lus, e tresele, ban krea ambiente. Klaro, hopi importante. Despues di esei nos tin e para, mañana no tin lugá mas, no? No, pa mañana no tin lugá mas. Ami mes a keda sin t-shirt, des p'esei mi ta den t-shirt di kru. Ok, awor bos tin dos banda ku ta Groove Masters i Infusion ku ta ku nos. Kon e stel up ta bai ta pasobra komo de boso tin karosa tambe, bosan tin bar, kon boso hinka den otro? Bon, manera ta konosí Tio Beat ora di sali ta sali kompleto. Despues di dos aña nos ta bèk riba kaminda. Nos ta saliendo ku nos karosa, ku nos reinanan riba djele. Nos tin Infusion, nos tin Groove Masters. Mañan nan ta haña sa ken ta habri ambiente. En serio? Porque men, ora e trailer yega, e ora i ta bisa nan. E ora trailer yega, e ora i ta bisa nan. I ke sa bo ta hasi wega ku bo? No, den serio. Paso e ora ei, nos ta pone ku nos partisipantenan tambe mester t'ei pa nan sa na unda nan ta kuminsá. Alright, ok. Te mañan e ora ei, espektativa ta keda si ta Infusion ta dilanti, Groove Masters òf patras, bar, karosa. Unda ku bo ta, ta bai tin ambiente. Sigur ku si, Tio Bi ta konosí p'esei i esei no ta bai faya mañan. Awor despues di esei tin e paradanan i awenochi nos tin e trahenan pa mustra nos televidentenan. Tin lugá ainda? Sí, tin te ku ochor ku mi a sali fo'i sede ta tin solamente bintisinko lugá, pa lokual ta e masa di TUB. E aña aki nos ta bai ku e tema di Así es mi Perú. I manera nos por wak e e masa ta e koló gel ku ta representá lokual ta e baile di solo di Perú i por wak diferente dibuho. Laga nos yama mientras nos ta papia e Rialda. Pasa bo dilanti dushi para aki nan pa asina ki nos camarografo tin un nice shot di bo y Ghislaine ta splica. Sí, manera por wak tin diferente dibuho ariba e paña, esei ta representa e parti di cultura di Peru, e diosnan y sigur e paisahenan cu nos por topa na Peru. Ta conoci cu TOB semper tin diferente opcion pa e participantenan, por ehempel Rialda tin e crop top, hunto cu un bikini top y un saya. Mas cu claro e persona cu ke bay ke crop top por kies e kier un tiki mas largo, un tiki mas cortico, dus tur posibilidad t'ey. Por wak e headpiece. Ta di recorda cu TOB bo ta paga bo placa, bo ta paga mil florin y bo ta haya e trahe completamente cla, bo ta haya decora, Bo ta haña headpiece completamente cla, dus locual abo tin cu zorg p'e ta bo sapato oro y bo ta cla pa subi caya. Super bunita, ma echt, ma echt gusta e Rialdo no bai para, para, ta pura pa bai homo. Rialdo pura bai pa tras, ora rato, sa kai papia. Ma ma e super bunita, locual cu a hala mi atencion ta ke ta light, no? Ke men bo por baila bon cune, normalmente bo sa tin hopi cos na curpa, pero e biaha aki maña light, ma wak e Rialdo baila, mi no por a ni reconoce Rialdo. E mucha muhé ki, si, na mi tin visa. E mucha muhé ki aña pa aña ta bira mas bunita, òf no, Gisleen? Mi Si, ora mi a bisa ku ta Erialda, e no a, e no kere kere. Mi di, ken e mucha muhé ful asina? E di, Erialda. Mi di, Erialda? Wou! Hopi bon Erialda, así ke si, no bo ta mustra hopi bon. By the way, e tatú ta di e jefrou mes, no? Ke men e no ta bin ku. E no ta bin ku e kòstüm. E no ta bin ku e kòstüm. El a pasi. Danki, Erialda. Nos tin e kabayero kinan tambe, pasobra e kabayeronan Tambe ta luci den TUB. Contami di e trahe. Sigur cu si. Jonovan ta tin un trahe manera boso por wak e ta un camisa cera cu su faha y un carson largo. Tin e opcion di bay cu short of un bermuda of drie kwart. Y e camisa tambe tin opcion pa haci un tiki mas cortico si ta desea, un tiki mas tight si tambe ta desea. Y e cabayeronan tambe ta haya nan headpiece kant en klaar y e asesorionan di man y pia. Y mawa Jonovan tin un kets di oro, right? Si, sapato ta oro, esaki ta konta pa hende muhé i hende hòmber. Kiko kiko ta e prijs, Gisley? E prijs ta mil florin. Na e momento di inscribi bo ta pone bo deposit di shen florin y bo ta bay tuma midi di biaha pa asina bo trahe wordo traha. Y ta binti lugar mas tin. Binti lugar mas tin cu TOB. Sea ta Groove Masters of Infusion, nos no sa ainda, right? No, ainda no, ainda no. Nos no sa cua ta bay ke masa. M'a comprende ta un combinacion pa splica mi na radio ke men un parada bo por haya Infusion cu masa, otro parada Groove Masters, correcto? Correcto, correcto. Jonathan, nan a bisa mi ku bo ta loko pa papia na telebishon, Gislendi, ku bo ke manda saludos ke men dal bai, manda bo saludos. Saludos pa tur hende. Ya, esei te tambe. Ok, hopi bon. Danki, Jonathan. Nos tin e next juffrouw, su nomber? Daya. Daya, Daya tambe ta ku nos. Esaki ta un un otro parti ku di hot pants, right? Sí, manera nos por wak Daya tin lokual ta e bikini top bisti huntu ku un hot pants i un saya. Mas ku klaro por hasi e kombinashon di bikini top i bikini bottom, e saya un tiki mas largu of un tiki mas kòrtiku. Ke men manera bo por wak Ivo opshon tin. Super nice, anto e super bunito, e kolornan ta nice i mi ta bolbe bisa mi ta haya hopi light, e ta hopi great pa bo baila durante e paradanan. E ta kuater parada, mil forin, dos banda. Kon ta ke sekshonnan? E sekshon, nos tin ocho sekshon. Nan ta completamente yen. Toevallig mi a cuminsa haña manera portret di aki aya. Nos ta bay tin diferente diosnan riba caminda, diferente paisahe. Ke men pa esnan cu a yega bishita Peru, Tio Bi ta bay trece Peru riba caminda. Nice! Danki Daya. Hopi danki pa ta ei presente. Nos tin reina tambe. Bosan tin tur tres, toch? Nos tin Reina Infantil, Reina Grandi y Señora Carnaval. Señora Carnaval, corecto. Mi tin Reina Grandi cu mi. Si, nos tin Edmee hunto cu nos. Edmee, pasa bo dilanti. Dame un aplauso pa Edmee, aplauso pa Edmee. Edmee, bo nochi. Con ta cu bo, con ta Aruba di bo preparacion? Bo nochi Ivo, wel masha masha danki pa tin mi awe. Wel mi preparacion ta bayendo hopi hopi bon, mi ta hopi excited, at the same time mi ta un tiki nervioso tambe, pero no worry esey ta pasa aki par di dia. Pero e preparacion ta bayendo hopi bon, tur cos ta practicamente casi cla, djis algun detayes mas, pero nos ta bay p'e. Hopi bon. Edmee, esaki ta bo prome biaha riba escenario? No, actualmente esaki ta mi di dos biaha, mi a yega di competi dje seis aña pasa caba pa reina infantil. Mi no a bay hubenil, pero awokinan si mi a dicidi di bay pa grandi. Great. Edmee, e preparacionnan, costume, speech, Kon leu bo ta paso ta aki dos siman ta e elekshon? Wel, mi ta hopi hopi leu. Manera mi ta bisa Ivo, ta un par di detaye so falta pa fix, pero for de rest tur kos ta praktikamente kla. Nice, hopi bon. Invita tur hende pa apoya bo, buska t-shirt, pa asina ki nan tambe ta den Conference Center dia 21. Wel, mi ta invita boso tur Aruba completo pa boso bin apoya ami y tur e otro candidatonan cu ta bay competi dia 21 di januari na Convention Center. Mi no ta sigur ki ora ta kuminsá, pero mi ta ègt spera pa boso tur ta ei. Danki no Edmee. Alright, di nada. Un aplauso pa Edmee ku ta bai pa Reina Grandi TOB. Ghislaine, bo kier a invitá tur hende pa join boso? Bon, sigur ku si. Pa esnan ku a manda message kaba i bisa, ok, wara falta modelo. Mas ku klaro nos tin e modelo full largo tambe. Pa esnan ku ta bisa manera, ok, nan no ke bai ku bikini top, nos tin e opshon ei. Invitashon ta keda pa esnan ku no a inskribí ainda. Kòrda ta 20 lugá so mas tin. Nos ta topa mañan riba kaminda. Nos kier a gradisí sigur Stellaris Casino ku a join e famia di TUB. Wèlkòm i hopi danki pa join nos. Danki na bosnan, hopi éksito. Hopi danki. Ei ta Ghislaine di TUB awe nochi huntu ku nos awe aki na Stellaris Casino. Nos a presentá e trahenan super bunita di TUB. No tin hopi lugá ke men si bo kier partisipá bo tin ku yega na sede, no? Korekto. Sede ta na Birds and Fishes na Dakota. Nan ta habrí di nuebe or pa seis or, dus probechá. Bo a wak e programa awe, mañan bo ta den fakel, djaluna nos ta warda bo. Sigur. Ban break comercial, Aruba keda cu nos, nos tin hopi mas awe nochi for di Stellaris Casino. There's new content coming your way. I will be all over this island bringing you unique stories about Aruba. Who wants to try first? Nos cultura. no ta wak kon bo ta kore? Anto bo ta burachi? Mi no tabata sa ku mi ta bayendo asina duru, señora. Mi famia ta den outo. Wak kiko bo ta wei kousa awo. Úniko kos ku mi por pidi bo ta sòri, señora. Un beter di mas por stroba bo di yega cas. Ta consciente, usa bo amigo Didi. Aki for di Stellares Casino tin un celebracion grandi den casino tumando lugar aki. Un hende a dal algo grandi awor aki den Stellares Casino. Un gritamento formal aki nan awenochi. Ora cu nos a kere cu nan ta grita pa nos, loke ta paso cu nan a gana, nan ta gritando eynan den Stellares Casino. Esaki ta un momento special paso Royal Carnival Group ta bay corona nan reina awe den programa, nan reina cu por cierto bo tata bisa mi dies aña pasa no? Dies aña pasa na Birkenstock e mesun reina aki a wordo corona den e show exactamente awe pero Dies aña pasá. Anto dies aña despues e ta ku nos bèk pa asina ki e koronashon tuma lugar. Mi tin Andriska ku ta bai hasi e introdukshon i despues mi ta kombersá, Zion ta kombersá ku e reina. Andriska bo nochi, konta mi. Bo nochi, kon bai pueblo presente? Kon ta ku bo, kon ta ku e preparashonnan, konta mi un tiki di e koronashon. Nos ta bezig basta basta druk ki nan mi mester a kore bin pa mi por koroné, ke men tur kos ta bayendo smooth i nos ta djis wardando pa karnaval kuminsá ku su jump. Fast fast pa nos ta on pa jump. Great! Kon ta pa mañan? Mañan nos ta on, nos ta totalmente sold out. Mi ta un tiki nervioso, sorry. Nada dushi, no worry, no worry. Aki nan tur kos mag, men no worry ku e nerviosismo. Nos ta basically pa mañan nos ta kla, nos ta djis wardando pa e momento yega pa nos subi kaya atrobe i Gosa di nos dushi carnaval. NBO ta kla? Nos ta kla kla, ready ready to go. Ninja ninja. Ninja, boso ta bai na ninja no? Si, ninja ninja. Y boso ta sold out? Nos ta completamente sold out. Hopi bon. Pa e parada grandinan? Pa e parada grandinan nos ta bezig esey, pero nos tin un par di sorpresanan cu ta biniendo, ke men djis keda pende riba nos pagesnan di Facebook y Instagram. Hopi great. Andriska, ken nos ta corona awe nochi? E reina su nomber awor aki dor cu mi ta nervioso ma basically lubidé den rato pero bo por puntra di bia. Ok Zion, prome cu nos corona e reina. Nos tin e reina hunto cu nos, con bai? Bo nochi. Bo nochi, con bai cu bo Zion? Con ta bayendo cu e preparacionnan? Tremendo, mi tin un team hopi fuerte mi tras, nos ta bayendo all out, so ta cla p'e. Cla p'e? Si, sowieso. Bo tata tambe ta ei tur caminda cu bo? Tur caminda, mi mayornan ta mi number one supporters. Hopi hopi great. Si. Bo ta manera Babs a bisa awor ei, dies aña pasa bo ora coroná riba e meun fecha aki ke men bo tin e sanger di carnavalisco den bo. Correcto, di chikito, di ora mi tin tres aña ya mi ta ta competi caba, mi di, bo sa, mi tabata mi sere buki cu esaki ta e ultimo, pero por ta den futuro si ora carnaval ta warda mi, bo nunca sa. Babs. Ok, nos ta bai pa e coronacion ri. Andriska, dal un stap dilanti dushi, ba mas dilanti, ba mas dilanti. Akinan, correcto. Andriska ta bai hasi e coronashon. Wara, wara, no, ainda no. Na conteo di cinco, cuatro, nos tur pa nos hasi e coronashon di, e nomber? Adrian Jacobs. Adrian Jacobs ta wordo corona como Royal Carnival Queen awenochi dies aña pasa. Dame un fanfaria, Dani, dame un fanfaria, dame un fanfaria, Dani, dame un fanfaria. Dies aña pasá, Adrian a wòrdu koroná den den dje na Birkenstock. Ainda nan ta kòrda Birkenstock dies aña pasá. Kuantu aña bo ta tin dies aña pasá, Zion? Djesun. Bo ta gaña bo edat. Bo ta gaña bo edat. Tres aña pasá, atele aki, Andriska, sinku, kuatro, tres, dos, uno, ate koronashon! Adrienne Jacobs ta reina di Royal Carnival Queen! Wow! Ke emoshon di por korona otro reina den Dentje awenochi! Royal Carnival Queen tin su reina. Mañana ta den parada di fakel y ya e ta competiendo aki dos siman. Tur cos, tur cos ta cla? Tur cos ta cla. Alright, invita tur hende. Mi kier a invita tur publico bin dia 21 di januari den Renaissance Convention Center pa apoya no solamente ami pero tur e otro candidatonan tambe. Y tambe mi kier a agrega cu Mañan ta fakel, ban gosele sanamente, no ban sinti mas, nos a caba di sali for pandemia, nos tur ta excited, pero ban hacele sanamente. Great, hopi exito. Danki. Bo invitacion? Ami kier a bisa e pueblo, ey, let's have fun, it's carnival time back, nos tin dos aña cu nos ta dormant, awo nos ta bay lanta e furor. Awo bo tin cu baila dushi, bin cu mi pasobra bo tin cu baila. Laga nos pasa mesora pa Enfusion, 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 Enfusion cu bailamento. Bin aki banda, bin aki banda, bin aki banda. Pasobra mi ke pa, para aki nan, nan dilanti bo tin cu baila pa mi aki. Nos ta bay haya Enfusion ta acompaña Royal Carnival Group pa asina aki e baila y goza. Hende! Well, it's time to represent yourselves right now. Are you ready? Aruba Master. Let me go. One, two. Long time we wait for road open up to play a mass again. Play a mass again. Trust them and line up and people they right getting well crazy. Getting well crazy. We are the lockdown survivors. Two years with no carnival. But by the power of the Almighty Father, if you believe, put up your hands. Aruba as we go, the vibes is overload. Proud Arubian, deep down in our soul. Now see we on the road, the road, the road, the road. Oh, you take all your rock and flag and start to whip, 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 whip. Long time we wait for road open up to play a mass again. Play a mass again. Trucks them line up and people behind getting well crazy. Getting well crazy. No stop sitting there. Twy manguaye. Mangriba cinturán con vira de un ranche. No está sende. Twy manguaye. Mangriba cinturán con vira de un ranche. So I see you represent yourselves right now. I want you to take all your rods and flags. We gonna get ready to turn it. Crowd of massive, are you ready? Let me go. One, two, turn it. One, two, three. Let me go now. Turn it. Everybody come turn it. Aha. Turn it. Let me see you now turn it. San Nicolas go turn it. Sabaneta going turn it. North, turn it. Come let me go now. Turn it. Show love like brothers and sisters. In the end, all you have is family. This culture bigger than you and it's bigger than me. Togetherness in this unity. Aruba as we hold, the vibes them overload. Proud Arubians deep down in our soul. Come see we on the road, the road, the road, the road. Oh, you start to jump, start jump, start jump. Let me go now. Long time we wait for road open up to play a mass again. Play a mass again. Trucks them line up and people be. No está sende asina aki. Hey, no está sende. Soy manguaye. Mangriba cinturando bira den un ranche. No está sende. Soy manguaye. Mangriba cinturando bira den un ranche. Rocks, hands up. Let me see your hands up on your rocks. Rocks up. Let me see your rocks up. And flags. Flags up. Let me see those flags up. Hey, one, two, turn it. One, two, three, let me go now. Turn it. Everybody come turn it. Turn it. Let me see you now turn it. Santa Cruz, we going turn it. Taquileander, turn it. We going to jump to the left side. One, two, start jump now. Jump to the left, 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 and clap. Jump to the right, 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 and clap. Back, back it up, back it up, back it up. Now run forward, forward. The island way. Show them the Aruba way. Oh Lord, oh Lord, oh Lord. Show them how Aruba does your flag and start to jump again. Oh, if you never know, show them that you know. Show them One more time. Here we go. Hands, hands up. Let me see your hands up on your rocks. Rocks up. Let me see your hands up and flags. Flags up. Let me see your flags up. One, two, turn it. One, two, three. Let me go now. Turn it. Everybody come turn it. Uh-huh. Turn it. Let me see you now turn it. Oranjestad, we going turn it. Madiki, turn it. Aruba, turn start jump, start jump, start jump now. Jump to the left, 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 and clap. Jump to the right, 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 and clap. Now back, back it up, back it up, back it up. Now run forward, forward. The island way. Show them the Arubian way. Oh Lord, oh Lord, oh Lord. Show them how Aruba does. Take on your rod and take on your flag and to jump again. Island way. Show them the Arubian. If you never know, show them that you know. Show them how Aruba does way. Aruba! Wow! Amazing! Bon nochi aki for di Stellaris Casino. Hi, how are you? Congratulations! Thank you! Hunto cu nos bon nochi, televidente. Nos a presenta e tremendo Colchaman, su cancion, por cierto, awe Colchaman ta nos personahe di dia di carnaval. E ta un di e prospecto nan hoben cu hopi talento cu den futuro lo bo tende hopi DJ y awe nos a presenta como personahe di dia, el a caba di presenta su cancion un rato pasa. Mi ta pasa mesora pa Zion, cu ta hunto cu Ofo, pa nos papia di tur cual cu Stellaris Casino tin temporada di carnaval. Adelante, Zion. Danki, Paus. Bon mes pa mira, ambiente total aki na Stellaris Casino. Nos ta bay continua, nos tin Ofo pa nos, pa asina cu nos bay papia un tiki mas. Ariba tur campaña, tur sorpresa nan cu Stellaris Casino tin. E turistanan ta gewoon crash e party cu nan, esaki ta e ambiente cu nos tin, cu caminda cu nos kier recorda nan, cu tur diabierna, cuminsando otro siman, nos bay tin e happy hour aki na Lounge 101. Nos kier recorda nan tur tambe, riba e promocion di Deal the Cash Promotion. E ta un promocion cu ta dura solamente pa december. El a bay asina bon. A wordo premia na un total di casi 100 mil florin, pa ser exacto 54 mil dollar, cu ta casi 100 mil florin. E demanda ta asina hopi pa nos a sigui cu ne. Nos kier corda tur nos hendenan pa por fabor corda nos tambe cuminsa cu ne dia 22 di januari e Deal the Cash Promotion caminda cu riba diadomingo on the hour cuminsando pa 8 or di anochi, despues 9 or di anochi, despues 10 or di anochi, cada ora nos lo saca un cantidad di hungado cu ora cu nan ta hungando riba slot machine, tambe tin bon mester acumula 25 punto pa un ticket, anto esey tambe tin tombola, anto bo por tin e chance di bin na e Deal the Cash Promotion caminda cu tin personanan cu a gana 9 mil dollar, tin personanan cu a gana 3 mil dollar, etc. E tabata un locura completo. Nos mester a sigui cu ne. Pasobra, e demanda tabata asina grandi durante december y nos mester a stop cu ne eigenlijk dia 28 di december cu tabata e ultimo, pero awor cu nan a base di tur peticion cu a drenta, nos ta cuminsando cu ne back 22 di januari cu e Deal the Cash Promotion. Hopi, hopi great. Of apesar di tur e tremendo sorpresa cu boso tin, tur e deal cu boso tin, un ambiente total cu tin den Stellaris Casino, e lounge, e casino practicamente full in. Si, awor nan mi no sa si Bate na grito. Gritamento. Esey tabata algo, e tabata ok, e tabata un 3 mil dollar cu nan a caba di gana. Cual ta bon, 3 mil dollar ta bon. Pero nos kier bisa cu nos a caba di tin un payout anteayera di un total di 16 mil dollar na slots. Nan a grita tambe mescos? Nan a bira loco. Nan a bira loco. Ami tambe a bira loco cu 16 mil dollar. Dus e tabata emocion grandi cu tabata tin, cu tin cu nan tur ora, tur anochi tin pago nan grandi. E slots aki cu tin ta slots di mas luz cu tin, manera bisa na ingles, mas luz, nan ta quick pay, nan ta paga lihe y nan ta paga tambe un jackpot nan grandi. Dus tur nos nan corda cu. Ku 25 punto solamente bo ta haya un ticket. Anto 25 ta fácil pa bo haya. Anto ku e ticket ei bo por partisipá pa el Delta Cash Promotion ku dia 22 di yanüari nos ta bolbe kuminsá kuné kaminda ku e promé sekshon ku mester a terminá na na desèmber un total di 100 mil florin ya kaba a bai komo premio. Thank you. Danki na bo. Bo mester skucha, Ofo, aki nan ta na Stellaris Casino bo mester ta pa bo tin tur e dealnan aki i un ambiente total, nan tin un lounge completamente full renobá, hopi bunita. Nos ta bai ku un break, ora ku nos bini bek nos ta bai kontinuá for di Stellaris Casino. Queremos extenderles una gran invitación a todos nuestros televidentes de Telaruba para que sigan bien conectados con Primera Plana con Alejandra Forero, que transmitimos de lunes a viernes en nuestros tres diferentes horarios a las 6 y 30 nuestra premier. Tendremos nuestra repetición a las 7 y 30 de la mañana y a la 1 de la tarde con las mejores noticias locales, internacionales, todos los sucesos que les dan la vuelta al mundo, noticias de virales, noticias de farándula y muchísimo más. Así que todos los días tenemos una cita aquí en Primera Plana con Alejandra Forero. Hiba Telaruba hunto cu bo. Djis download e app. Poco poco na final di un tremendo show awenochi. Nos kier a gradici Stellares Casino, Jazeera, Full Crew, gradici Infusion, gradici TUB, Royal Carnival Group cu a corona nan reina, APE cu tabata cu nos, tur hende, tur hende, Smaak, Geraldine cu tambe tabata cu nos awe y duna ofo e oportunidad pa invita tur hende pa yega akinan na Stellares Casino. Manera nos a bisa cu Zayn un rato pasa, Premionan tin semper na granel akinan na Stellaris Casino. Nos kier acorda bosonan tur cu un bia mas pa dia 22 di januari nos ta bolbe cuminsa cu e Delta Cash Promotion caminda cu e tabata un exito rotundo y mester a stop na december. Un total di 100 mil florin a wordo parti den den nos hungadornan cu solamente mester a acumula 25 punto pa haya nan ticket. Nos ta warda bosonan tur. Manera bo sa wak e turista a crash de party un rato pasa, esey ta pasa tur ta bay ta bay pasa tur djabièrnè tambe caminda cu Lounge 101 ta bay ta inaugurando tambe y cuminsa cu su happy hour hunto cu Forever Ford. Nos invita bosonan tur bin pasa un rato cu nos, gritamento tabata tin un rato pasa, esey tabata 3000 dollar na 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 mesa, pero ta cosnan cu ta pasa normalmente aki na Stellaris. Nos invita bosonan tur y te oro. Hopi bon, Zion. Bon, ta tin un otro programa di den dje super exitoso una bes mas. Ta tin Coronacion, un programa yená cu sorpresa, cu informacion tambe aki for di Stellaris Casino. No lubida cu mañan nos t'ey cu e tremendo parada aki cu ta bay bira Fakel op Top. Sigur, te mañan, cuida curpa, pasa bon nochi. Nos ta cuminsa transmiti ocho ora y mei dilanti Colegio Arubano. Danki na KPA tambe cu tabata cu nos awenochi pa duna tur informacionnan. Nos ke pa tur hende bay rustig, cora bon. No ta fin di mundu mañan, nos ta bai selebrá fakel despues di dos aña. Komportá bosnan nèchi. Esunnan ku no ta bai keda na kas wak na Kanal 13, ocho ora i mei nos ta kuminsá. Danki Infusion. Nos ta laga bo ku e kantika di Infusion. Bon nochi. Bon weekend. Te mañan. Titi me preguntó si tengo mucha novia, mucha novia. Hoy tengo una, mañana otra, ey. Pero no importa, Titi me preguntó si tengo mucha novia, mucha novia. Hoy tengo una, mañana otra. Me lo voy a voy a toda, un VIP, un VIP, hey. Saludando a Titi, vamos a tirar un selfie, seis cheese, que sería la que metí. Un VIP, un VIP, hey. Saludando a Titi, vamos a tirar un selfie, say. cheese. Que sería la que yo sabe de que me gusta mucho la Gabriela, la Patricia, la Nicole, la Sofía. Mi primera novia, Jenny María. Mi primer amor se llamaba Patalía. Tengo un colombiano que me escribe todo el día. Una mexicana que yo no sabía. Otra en San Antonio que me quiere todavía. Y las rubianas que todas son mías. Un dominicana que uno bombón. Un bombón. De Barcelona que vive en avión. Que dice que me quiere esta loca. Con mi corazón. Y se la bota a la mansión. Le dije que me casa, que me dio una ilusión. Muchacho, te eso. Si te pregunto si tengo mucha novia. Mucha novia. Tengo una, mañana otra. Ey, pero no hay bote. Me pregunto si tengo mucha novia. Mucha novia. Pues tengo una, mañana otra. Ey. Ra. Y que me pregunto, to, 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 to. Y que me pregunto, to, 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 to. Y que me pregunto, to, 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 to. Y que me pregunto, to, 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 to. Me lo voy a vaya toda, un VIP, un VIP, hey. Solo nana titi, mamá tiene un selfie, say cheese, que sería la que metí. Un VIP, un VIP, hey. Solo nana titi, mamá tiene un selfie, say cheese, que sería la que me viendo el domingo. Que me preguntó, to, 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 to. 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 Yo quisiera enamorarme, pero no puedo, pero no puedo. Yo quisiera enamorarme, pero no puedo, pero no puedo. Infusion. Un VIP, un VIP, hey. Solo nana titi, mamá tiran un selfie. Say cheese, que sería la que yo siempre tengo que mirar. It's Carnival 69, 69. This is sweet time, 69. 23, 69. Den bo cabes, 69. Mi no por warda mas, mi no por keda. We make the people jump up and down, riba abou, jump up. Saucy.